Hola amiguitos, soy MatiTuber. El video de hoy vamos a pasar cocinando, pero un quequito para la familia. Los ingredientes son huevo, mantequilla, azúcar, harina, leche, vainilla. Vamos a comenzar. Después le lavas la mano muy bien. Tenemos que usar los huevos. Ahora mantequilla. Hay que batir otra vez. Ahora una taza de azúcar. Y ahora mezclar, ¿sabes? Y ahora mezclar. Ahora que está así, echaremos leche. Son 2 tazas ahora. Ahora mezcla otra vez, no sé cuánto mezclaré. Ahora echamos otra taza de leche. Vamos a colar la harina. Ahora mezclar. Depende como que de la mezcla hay que echar otra taza de harina. Ahora le vamos a batir y ya more. Aquí está molito, hay un electroqueo. Hay esto. Hay vainilla. Eso. Le echamos un poquito de harina de grande. Ahora echaremos la mezcla a morir. Una ayuda de un adulto pedimos que lo ponga en el hondo. Y esperar. 40 minutos. Hay que esperar. Acuérdense a esa pobre que a nosotros se nos olvidó, pero ya le echamos. Mientras que se cose el queque, limpiaremos la cocina. Para hacer mengues, damos una cara de huevo, una cara de azúcar. Para probar. Ahora le vamos a colorar. Para hacer verde necesitamos amarillo y azul.
Ya terminamos de mezclar. Mire qué bonito quedó. La esperamos. Mamá ve cómo quedó. Porque es el primero que hago. Aquí está. Está listo para comer. Vamos a esperar que se fríe. Le tengo una buena noticia. Ahí la verán. Llegaban los 30 seguidores. Vamos a festejar. Hay que ser bravo. Con fuerza. Gracias por ver y apoyar mi video. Lo quiero mucho. Antes de irte, déjale un like al video para hacer comer a mi phone. Muchas gracias. Bye.